El día de hoy, bajo la dirección del Dr. Silento, demostraré cómo ocupar la botella de enjuague Neomed para las sinuses. Como pueden ver, esta botella tiene una línea para llenar con agua. Primeramente, lo que usted hará, removerá la tapa de la botella. Una vez que la tapa ha sido removida, usted llenará la botella con agua destilado de botella hasta la línea que se demostró anteriormente. Una vez que usted llenó la botella hasta la línea, usted debe abrir un paquete de sal que viene con la botella y mezclarlo con el agua. Es muy importante que no olvide poner el paquete de sal, ya que puede causar ardor en las sinuses y en la nariz. Una vez que usted haya insertado el paquete de sal, cerrará la botella y luego mezclará los contenidos como se está demostrando en el video en este momento. Una vez que los contenidos se han mezclado, lo que usted va a hacer, insertará el orificio que se demuestra en el video en la fosa nasal, y es muy importante que cuando usted esté exprimiendo la botella, que no mueva la botella a ningún lado como se muestra en el video. Es bien importante mantener la botella perpendicularmente del piso, mantener su cabeza derechamente y insertar el orificio en la fosa nasal. En este momento demostraré cómo enjuagar las sinuses. También es importante tomar en cuenta que cuando usted vaya a exprimir la botella, que usted tome una respiración profunda y luego, después de tomar la respiración profunda, suavemente usted exhala por la nariz como se demuestra en el video. Es muy importante hacer esto para que el agua no vaya a su garganta o a sus trompas de eustaquio. Ahora demostraré cómo hacerlo. Como se explicó anteriormente, mantenga la botella perpendicularmente al piso, luego ponga su cabeza sobre el lavamanos y después tome una respiración profunda y exhalar por la nariz suavemente, como se explica, como se está viendo en el video en este momento. Una vez que usted haya ocupado la mitad de la botella, lo que debe hacer es cambiar a la otra fosa nasal y exprimir el resto de los contenidos en la fosa nasal.